الله لا إله إلا هو الحي القيوم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف: أما الغضب, adapun penyebab daripada gibah adalah marah-marah. Jadi ketika marah-marah itu kita pasti menyambat-nyambat kekurangan orang yang kita marahi. Bahkan keaiban-keaiban urang nang masa bahari kita sambat, kita ungkai. Dan kita kayaknya merasa puas dengan menghantam, dengan menyambat itu tadi. Nyawa ini, nyawa itu, atau maungkai ini, itu bahari, nyawa ini, ini, nang bahari terlampir di kesehatannya. Karena inya emosi, inya marah. Nah, berarti kalau kada handak gibah, jangan menyambati urang, berarti jangan marah. Ya kan? Nah, supaya jangan marah, ya kaya apa? Nah, itu yang dibahas. Jadi, gibah kada kawa ditinggalakan amun penyakitan masih ada. Karena biasanya bila orang penyakitan, ketika menyakit itu, nang dikuyanya nang aib-aib, nang kada baik, kada baik. Nah, فيعالجه بما سيأتي في كتاب آفات الغضب. Inya harus mengobati penyebab daripada gibah itu. Jadi menyambati urang itu penyebabnya marah, berarti marahnya harus diberantas supaya penyakit gibah jangan ada. Maka dia harus mengobatinya dengan penjelasan yang akan datang, yang sangat panjang lebar, itu nanti dikhususakan di dalam kitab ini jua, yaitu tentang pembahasan bahaya-bahaya marah. Namun yang akan disebut nanti itu sekelumit, sebagian kecil dari Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu memadahi kita supaya paling kada kita mengurangi lawan marahnya kita. Nah, panjang lebarnya bab marah ini kena ada bab khusus. Bab khusus. Setelah bab penyakit muntung ini selesai, kena disambung dengan bab mengobati marah. وهو أن يقول, di antaranya orang yang hendak mengobati penyakit penyakitannya supaya berkurang atau ampih, dia harus berkata, dia harus berpikir, dia harus sadar. إني إذا أمضيت غضبي عليه، فلعل الله يمضي غضبه علي. Sesungguhnya aku kalau menyangiti lawan urang, memamai lawan urang, sampai kukuya-kuya aib dan kekurangan urang, sangat kemungkinan besar, فلعل للترجي والتوقع, kemungkinan besar Allah marah lawan aku. Kalau aku menyangiti urang, bahkan maungkai-ungkai kekurangan, keaiban urang, busiah Tuhan nyangit lawan aku. Dan aku kada handak disangiti Tuhan. Aku hakun miskin asal jangan disangiti Tuhan. Kada apa-apa, karena tujuan hidupku aku indah disangiti Tuhan. Amun urang mahina aku, aku kada perlu tersinggung, aku kada perlu sedih, aku kada perlu marah. Kenapa? Karena amun aku marah, menyanyi, apalagi sampai menguya-nguya jua aib urang-urang nang menyambati aku ngitu, busiah Allah marah lawan aku. Allah marah itu kerugian nang paling besar dalam hidupku karena cita-citaku hilang. Aku kada handak, biar ja aku, kutahan marahku karena aku indah disangiti Tuhan. Dan apabila dipuji, kada jua aku harus bangga, kada jua aku harus koyo, kada jua aku harus baagak. Walau orang berataan memuji aku. Kenapa? Karena aku perlu ridho Allah. Amun Allah ridho, aku sudah bahagia dengan ridhanya Allah. Seorang memuji aku atau kada, itu kada masalah dalam hidupku. Aku asal Allah ridho, selesai. Kalau Allah murka, aku kada hakun. Itu aja. Lebih pada itu kada. Nah, kencang hati kita, nahap hati kita bisi pedoman nang kaya itu. Ya nang ilahi, anta maqsudi wa ridhaka matlubi. Allah yang kita tuju, yaitu ridhonya yang kita kehendaki. Jadi urang ni lah di dunia ini tahu kada ikam, kalau kita mencari pujian, nah, kada mau berhasil di dunia ni. Bila ada nang memuji, pasti ada nang manapak. Itu sudah pasti. Uma kita ni kurang banar, kurang banar. Rasulullah tu kurang apa? Ada nang memuji, ada nang menghina. Ada nang mengikuti, ada nang kada maumpati. Rasulullah, kita ni malinyai. Jadi kita nih baamal baibadat supaya dipuji urang, itu sia-sia. Karena selamanya kita ini, awak ni nah sampai mati, ada nang memuji, ada nang menghina. Itu kada kawa lapas. Kalau pang kita bausaha, misalnya ada amalan, ada wiridan nih, nang supaya urang tu ampih menghina kita, kada ada, kada ada, kada ada. Nang ada sampai ka mati marah. Awak kita ini ada nang memuji, ada nang menghina. Justru itu kita jawaban supaya menghadapi pujian, jawaban supaya menghadapi hinaan, jangan dihadapi. Kayapa cara jangan menghadapi? Nang dituju ridhonya Allah. Bukan pujian yang kita cari, bukan hinaan yang kita takuti. Kada, kada. Kita handak ridho Allah. Amun Tuhan ridho ha di pujian, kada apa-apa. Kita senang bukan karena pujian, tapi karena ridho Allah. Kalau Allah ridho aja lawan kita, di saat kita dihina, kita tetap senang. Kenapa? Allah ridho lawan kita. Jelas kan? Buktinya ridho Allah ada pada kita, nang kita gawi itu harus bujur, itu aja syaratnya. Nang kita gawi ini harus bujur. Jadi yang penting duduk di bujur. Urang nang duduk di bujur ni pasti aja ada nang memuji, ada nang menghina. Itu seumuran sampai ka mati kaya itu. Kalau handak pujian, kada kawa, ada tu nang menghina. Handak menghindar dari hinaan, kada kawa, kada kawa. Jangankan berbuat baik, berbuat jahat gin ada nang memuji lawan kita, tapi ada jua nang menyambat lawan kita. Nah, mun magun-magun selamanya awak ini dapat pujian dan hinaan, yang penting kita bujur, karena di bujur itu kita dapat ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas kan? Ya, nah, Ya. Kalau sudah kaya ini, lalu supaya Tuhan ridho kepada kita, kita pun harus ridho. Arti ridho, paling kada, paling kada belajar menerima apa yang terjadi. Belajar, belajar menerima. Caranya belajar berhusnuzon dengan apa yang terjadi. Lalu marah tu berkurang. Anak kita kah menggugurakan lawan piring, larang pang harganya. Takut gugur pecah. Marah kita timbul tu karena kita kada handak pecah. Hati ni nah kada handak pecah tu. Itu nang jadi emosi naik. Marah tu jadi bebangat tu. Awal bermulanya, awal bermulanya kita kada handak piring tu pecah. Lalu, kenapa nyawa kada bahati-hati? Nyawa jua mengikuti, kenapa habis pecah bungul, tabuk bangsat kurang ajar. Kada berutak. Dasar pohon, wah, panjang ayat, Pak. Kenapa jadi kalimat emosi marah itu keluar? Kita kada handak piring tu pecah. Kita handak piring tu bagus. Nang kita handaki, dan kita kada handak piring itu. Ada cinta di hati kita. Cinta nang kada baalasan. Harusnya kita belajar. Hah? Piring tu jadi sampai kita kaya itu hati tadi, emosi tadi. Kita baanggapan pang bagus kada pecah piring tu pada pecah. Bagusnya kan pecah, kada handak kita, kada pecah itu nang bagus di kita. Kita berprinsip bedahulu, bepikiran bedahulu, bagus kada pecah. Pang pecah lalu ai. Rangat dan pecahnya piring, lebih rangat dan pecah lagi hati kita. Tertahambur papacinya piring tadi, tahambur jua hati kita. Kenapa? Karena kita bisi pedoman bagus kada pecah daripada pecah. Aturannya, piring ni kita jaga, membasuh begamat, mengikuti fisik-fisik. Siapa yang urusan syariat, mudah-mudahan Allah. Amun sehat, alhamdulillah. Mun garing, ya tetap urusan garing Allah. Karena mudah sekali. Amunnya kita menganggap bagus sehat pada napa? Pada garing, garing kita lebih dari mati. Kenapa? Kita kehilangan merasa kita sehat. Lebih garing daripada garing Allah. Maka ngalih nih, lalu bersangit ini. Ada bisi beban, maka beban setum, beban hidup, kada nyaman hidup beban, beban. Nah. Ini jangan berbeban. Coba aja, orang kalau menganggap bagus sugih pada miskin, bangkrut ya. Miskin itu hal biasa. Nang menderita jadinya hati itu kenapa? Karena hatinya kehilangan sugih yang diinginkannya. Lalu hatinya lebih miskin daripada jasadnya. Nah, lebih siapa apa lagi? Iya, nang pusang, ya nang gelisah, bunuh diri di pohon lombok. Kayak anak mati, pohon lombok rambah, anak bunuh diri di pohon lombok. Nah, jadi marah itu asalnya apa? Kita kada handak nang di hadapan kita ini terjadi. Itu nang jadi marah. Yang, lahakan ya, kopi ya. Lembut banar maulahakan. Kita kada handak lambat gitu. Kada handak tadi pang. Lalu menggurak darah menggurak bakas dipanasinya oleh bungul. Jadi bungul tu memanasi, lalu menggurak darah. Darah apa? Darah nafsu. Menggurak naik ka mata, habang, ka muntung, kasar tu komandan. Asal tadi yang lahakan kupi. Eh, bungul! Ubah dah suara. Tuli ya, bungul. Asal tadi yang tumat mana jadi kuyang. Asal dia jadi kuyang. Inya kada terima lambat. Inya kada kawa menerima. Inya kada kawa memahami lambat itu. Nah, justru itu jawaban membuang marah, belajar memahami. Itu aja. Belajar caranya memahami cukup sederhana dengan husnudzon. Coba belajar bersangka baik. Oh, mungkin biniku lagi haur nih. Apakah mau diambilnya nih, jadi sampai lambat melakukan kopi. Ih, sekalinya datang bini, mana yang kopi? Astagfirullah, bilang bini. Kopinya habis. Orang tahu tadi aja, nukarakan kada. Gula habis, kopi habis, minta ulahakan kopi, datang di mana datang kopi. Atau astagfirullah, jar bini, kada ingat, orang kada ingat, kau disalahakan, Tuhan yang kada menyiksa, orang kada ingat. Acara magrib lawan isya, tuntung acara makanan, bulikan. Jam 7 siang, hanyar sadar, astagfirullah, sembahyang isya balum. Hah? Kada ingat ya, Pak? Kada ingat. Awai. Ya Allah, acara magrib isya, tuntung isya makanan, isya kada. Jangan, ikam ke rumah jam 7 siang, astagfirullah, itu gin masih subuh, astagfirullah, isya balum, bayangkan isya, astagfirullah, mandi wajib balum pulang ya. Uma, subuh basah, isya basah, dasar kada peingatan, dasar kada peingatan. Nah, kita jadi marah itu kita kada memahami, kada memahami. Justru itu memahami itu bahasa kita ini mengerti kan. Nah, larang harga mengerti itu larang. Urang mengerti lalu kawa membijaki kawannya. Ini mengerti. Caranya mengerti, paling kada kada usah bakasap-kasapan. Mun kasap tu yakin ngarannya. Ini cukup husnudzon kacamatanya. Jadi kawa, mungkin biniku ni haur. Mungkin biniku ni anu minyak. Nah, datang bini. Mana kopiku ya? Astagfirullah, ingat jangan maulah kali kesam. Datang, ini naik, ini dulu. Wah, cium sakali. Dilanjangi lah tuh. Kadada marah, kadada. Kenapa? Mengerti lebih dulu masuk. Iya, mengerti lebih dulu masuk. Iya, lalu marah stop. Malah dengan mengerti kelihatan bijaknya, kelihatan dewasanya, dan prakteknya dirasakan oleh bini terasa menaungi, bukan meninjak. Ya, jelas ya. Tapi mun urang kada kawa memahami, kahandak inya ja nang harus jadi. Nah, lambat banar pungutan ku, dah harus mati saku laki nang kaya ini mun itu. Sabar, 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 tampiling takuni jar. Kanyangitan banar. Nya kada terima, lambat tu nya kada terima. Kada bisa terima. Bagi inya harus cepat. Dan cepat itu yang terbaik buat dirinya. Kada cepat, kada bagus. Ini salahnya. Yang cepat, yang bagus. Yang kada cepat, kada bagus. Bilanya lambat, kada terima. Wah, mamai. Itu di antara contoh. Dasar ikam ni, aku mandangar habar mama ikam dasar kaya ini jua. Oh, takuyak kuitan urang. Ikam akhlak maka iya lawan laki, mama ikam bahari kaya itu jua lawan laki. Mintuha terlibat. Mintuha sudah 15 tahun digugur. Terlibat ini godok. Marah bikin aib itu keluar semua. Bikin nang kada baik itu keluar semua. Nang kita sambati, nang kita apa keluar sebentar. Karena marah kada konten. Apa? Karena kada terima nang terjadi di hadapan mata. Marah akan reda kalau orang berusaha beragama untuk berhusnudzon. Halo, assalamualaikum. Sama. Pian guru ai. Hadangi di rumah aja, jangan ke mana-mana. Kena ulang diri. Jam berapa pun kemari? Jam 9 tepat. Separapat dah luasnya. Jangan inya bunyi kendaraan aja belum cungul. Apabila kita kada terima dengan apa yang telah inya ucapakan, marah tu kada kawa dikuasai. Kada terima tu yang menyebabkan kita kada kawa menguasai marah. Akhirnya datang inya. Mulai halabiu kah nyawa? Oh, sangit dah, sangit dah, sangit dah. Mulai halabiu kah nyawa? Ya. Hah? Janji jam 9 dah. Ya, datang jam 10. Bungul, ambuk hantu. Itu mah nggak terima dia datang terlambat. Tapi kalau orang itu sudah menjawab marahnya dengan husnuzan, Ya nggak perlu tanya sama yang terlambat datang. Mungkin orang ini teguring, mungkin jua inya mogok di tengah jalan, mungkin jalannya macet. Ini reda marah. Bahkan dia datang, dia nggak tanya, kenapa jadi terlambat? Kenapa? Dia jawab semua prasangka jahat yang di dalam hati dengan jawaban husnuzon. Lalu sebentar lagi datangnya, anu, kebuat muha sing yang rangut-rangut. Bujur aja, bah, ada sing suaraan, tapi rangut-rangut. Baik bakawan lawan hirang-hirang. Urang panyangitan tu kawannya warik. Di batang hutan hidup. Iya. Itu kawannya nggak itu aja. Iya, bubuhan warik ya kawannya. Urang panyangitan tu. Jadi manyangit itu asbabun nuzulnya kada terima. Apa yang terjadi ini kada terima. Nah, itu apa biji marah. Nah, supaya kita begamat membantu hilangnya marah itulah daripada orang. Unda manyangit ini, unda disangiti Tuhan jua. Kenapa garang ya? Karena ini hamba Tuhan, menyangiti hamba Tuhan, bos nang turun tangan. Nah, jadi belajar husnuzon. Apa jar? Muasyarah bil ma'ruf menurut ajaran syariat agama Islam. Pun lawan urang kan istilahnya, istilahnya bahusnuzon, marah tu paling kada reda, reda. Siapa sih nang kada panyangitan? Siapa aja panyangitan, amun kada terima. Siapa aja. Kada tahu nang babulang, kada tahu nang bakopiah, kada tahu nang kada bakopiah. Siapa aja bila kada terima apa yang terjadi di hadapannya, maka inya pasti marah. Nggak bisa dia menguasai diri. Tapi kalau datang husnuzon dalam jiwanya, dan maaf kalimatnya, bahasa anak muda, aplikasi husnuzon itu berikit di awak inya dan sudah di-download, aktif, insya Allah setiap kali kejadian yang kada cocok lawan kehendaknya, dia belajar berhusnuzon dengan keadaan. Nih, urang membalap, napa kami, siapa dia santai aja muhanya. Nang ngaran urang panyangitan, neng, jua membalas, wah, sampai kalah bingung, mau lawani urang, santai aja muhanya, santai. Neng, ya. Bungul mananya, tahu dia kurang, bala-bala berapa, inya nang makan, Allah. Kalau inya nang bahera, kada tahu pang kita. Atau inya dapat telepon mamanya, oh, garing bangat, kan ya kiri lagi. Nah, baik belajar sangka baik, paling kada reda marah itu, marah itu reda, itu nah. Paling kada ini nggak terima, kada terima, Pak. Nah, nah, nah. Sembahyang. Kena aja. Sembahyang, nah. Kena aja. Kalau orang nggak terima perintahnya ditolak, marah. Pasti. Apa tuh melawan ya? Ini wani lawan kuitan tempiling sama. Nyoto ada, wani lawan kuitan betul, angkat mulai. Sarang ulun lainnya, melawan. Melawan, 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 melawan. Orang ini nggak terima, akhirnya emosinya dia naik. Kalimat kasar keluar, doa yang kada bagus keluar, malah nyawa udah doakan mati jadi hantu. Amin. Bila ulun bujuran kabul mati jadi hantu, ulun berjanji, pian nang betul ulun cekeknya. Belawan lawan anak. Tapi kalau orang berhusnuzon, oh, ini mungkin salah unda bahari lawan abah mama unda. Unda bahari disuruh abah lawan mama, ini caramin di lingkungan. Ini kalakuan unda bahari bangat bener ini. Unda bahari disuruh abah sembahyang, unda lawan lagi. Nah, ya bahari ini lawan kita sembahyang. Bayang. Kalau ndak bungul, bukan. Bahari kita kaya itu. Sekarang anak kita ini karamin bingkung. Lalu tahan emosi. Lalu setidak-tidaknya membaca Rabbighfir li waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Itu paling kada. Tapi tetap, nah, sholat kalimatnya datang, ucapannya normal. Urang marah tuh urang karasukan. Bangat karasukan ya. Urang karasukan kawa aja kita benteh-benteh. Urang nyanyi tinggal kalau benteh-benteh kan dalamnya bubuhan. Inya pintar lagi akalnya. Ada urang karasukan ini akal diri. Kawa aja dibubunguli sedikit. Nah, ini orang mah. Jelas paham lah. Nah, mudah-mudahan kita penghematan sedikit demi sedikit, walaupun seadanya, tapi berharap mudah-mudahan kawa kita. Nah. Fala'allallaha yumdi ghadabahu alayya. Kalau aku marah, aku takut aku dimarahi Allah. Bisababil ghibah, karena aku selain marah, aku punya aib orang. Aku tersambat, pasti aja kan bila marah tuh ada orang marah tuh muji lah. Nah, dah. Untung, udah ada penyakit orangnya, itu menggerigit. Amunnya marah bujur tuh pasti menyambati nang kada baik. Idz nahani anha, karena Tuhan melarang akan daku daripada ghibah. Lalu aku marah dan aku ghibah, aku melanggar. Fasyaradtu ala nahyi wastakhaftu bizajrih. Aku langgar larangan Allah, aku enteng-entengakan taguran Allah, wajar Allah memarahi aku. Dan aku kada handak dimarahi Tuhan. Aku kada handak. Buktinya aku dimarahi Tuhan, aku melanggar suruh Tuhan. Buktinya aku disangiti Tuhan, aku melawan lawan suruh Tuhan. Jar Tuhan jangan, kulawan. Jar Tuhan jangan menggibah, kugawi gibah, pasti sidin sangit. Ada, ada, handak aku. Biar ya. Baik kutahani marahku. Nah, sekarang menahani marah itu kaya apa? Belajar menerima. Nah, itu aja. Caranya gimana? Berhusnudzon. Nah, itu aja. Larang mengerti, larang mengerti. Oleh karena itu, ilmu itu sudah berharga. Mengerti itu lebih berharga daripada ilmu. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, "Inna li jahannama baban." Kena di neraka jahannam tu ada satu lawang khusus. La yadkhulu minhu illa man syafiya ghaidahu bi ma'siyatillahi ta'ala. Tidak akan bisa memasuki akan neraka jahannam itu. Artinya, nang masuk ke dalam neraka jahannam itu orang-orang yang meluluskan marah dan emosinya. Urang penyanyitan itu kena ada penjara khusus. Andaknya di jahannam. Jadi bilanya masuk ke situ tuh buhan penyanyitan-penyanyitan ini. Jadi itu salah ai lagi. Urang penyanyitan tuh kada mau bahagia. Kenapa? Inya banyak hajatnya nang kada kabul. Kan marah tadi sababnya apa? Inya kada terima, kada bisa inya menerima, kada mampu, kada bisa pulang. Jakanya mampu dan bisa menerima, kada marah inya. Artinya Sakalinya inya kada bahagia karena hajatnya banyak banar nang kada kabul. Anaknya kada maasi, marah. Marahnya kada karena Allah. Bebiru-biru anak, tasusun balik kasian. Batisnya singgantung, kepalanya ke bawah, api dicucul di bawah. Ya Allah, anak seorang. Kenapa? Gara-gara ayamnya hilang. Ayam jagau Bangkok nih. Hilang, dihilangkan oleh nang anak, para dihukumnya nang anak. Diikatnya batis nang anak. Ini sangkal. Karena nang inya kehendaki ayam itu jangan hilang. Cuma hilang, anehnya. Marah nih. Caka belajar, bahusnuzon, ya Allah. Belajar bersangka baik. Ayam hilang, bersangka baik ya. Mungkin jua jakanya kada hilang, ada perampok datang ke rumah karena ayam jagau sorang harat. Hah? Masuk inya handak maambil ayam nang itu, sorang ada, belawan bakalahi mati sorang. Jadi jar Tuhan bagus ayam hilang pada sorang mati. Belajar kaya itu barang husnuzon, biar aja menyangka baik itu bebas saja, ya bebas pulsa. Kalau pang apa nang disangka baik itu sarah aja, asal nang husnuzon, husnuzon aja. Mungkin jua jar kita mun ayam ni kada hilang, bisa jua inya kena mamatuk unda, palihatnya musuh inya. Nasi duduk takut, diajarnya biru mati lah. Nah, mati karena ayam, manakitnya nih. Jadi hilang ayamnya. Ayamnya hilang nih. Hilang ayamnya. Jadi bagus saja jar Tuhan yang hilang ayam daripada nyawa mati. Kaya itu barang bahusnuzon. Ngalih jua pang lah. Ya, kita ni tasalah badahulu pang. Bisi berlian sakarong misalnya lah. Untung jua pang menyambat sakarong. Enggak 15 karung pang. Misal aja nih. Pastinya pikiran kita tuh napa nah? Bagus ada daripada hilang. Itu tuh pikiran kita terpengaruh ke situ. Padahal aturannya bagus haja, ada kah kadada kah, asal Tuhan ridho, itu jadi diubah aturannya. Cuma bah datang sakarung berlian, lalu ya utak kita ni anu konslet, masuk virus, timbul pedoman, bagus ada daripada hilang. Sehari, 2 hari, 3 hari, bakandal. 4 hari, 5 hari, kaya tagar tadi pang. Ngalih dah membuangnya. Lalu hilang. Kada bertahan hilang lima biji ja berlian tu hilang. Uma inya menyangitnya, hamuknya. Kenapa? Inya kada terima. Karena inya bepedoman kaya ini, bagus ada pada hilang. Pang tapalampang lawan kahandaknya. Gara-gara tapalampang, yang emosinya naik. Nya kada bisa terima ada nang mempelampangi itu. Pada jaka bahusnuzon tu lah lima biji hilang. Makasih ya Allah, makasih untung lima. Kada sakarungan nih. Semalam ulun dapat nol jua, batu pian julungi sakarung. Ah, pian, batu diambil pulang, kada apa jua, lima biji ja, sisanya banyak ai lagi. Jaka, tapi nang ngaran kada tarima, nah, hamuk kok. Hamuk kok. Allahu Akbar. Paisan patin didahului kucing. Mulai mencari daun belicak, daun pisang menabang, patinnya maunjun, jaka pang satumat 3 jam hanya mamatuk. Menyiang membarasihi, ditatak-tatak, bumbunya disiapakan, dibanam ai di daun. Buka, sudah masak. Kanapa meninggalakan satumat? Kucing ni kan, ya, kaya akal pilanduk jua. Nah, pina-pina mawali dulu bila ada petuanan apa. Kadada lagi, iya sudah. Wah, dihantamnya kucing. Maka pas inya keluar melihat. Inya kada terima, nah ini yang bikin emosi. Kada terima kucing makan. Lalu ai ambilnya pangayuh. Takut. Nang ngaran burit kucing tu di apa, dipukulnya. Kucing tu kan syukurnya inya kada sekolah. Bahasanya syuting aja, kasihan. Nyiap aja. Jaka sakulah mungkin bahasanya nang apakah tu kada tahu jua pang lah. Cuma sabubutingan tu pang bisi bahasa. Tapi papadaan inya kayaknya mangarti jua pang. Makan nyiong jua, anu, bajalan nyiong jua, anu, handak baituan nyiong jua. Jadi pina paham aja pang, pinanya pang kada mangarti jua pang bahasa inya tu pang. Nang ngaran kucing, ya Allah, pincat batisnya sih. Pangayuh, jangan kucing, manusia, catukakan pangayuh bageteng. Jaka batabrakan nintu, bageteng. Jangan kucing, manusia ini sakit, inya kada terima. Karena kada beisi aplikasi husnuzan. Kada beisi kasihan. Walaupun kadang-kadang melihat kucing itu, ini orang sangit sudah lah. Hapus gitu aja. Pasti obat-obat kan bongolnya jua tuh lah. Kucing tuh nya ke puskesmas. Masya Allah, han lah, orang emosi, orang penyanyikan, menggurak darahnya. Saat dia menggurak kada terima ini yang terjadi di hadapannya, kalau yang di hadapannya ini orang yang di bawah dia, dia ucapkan kalimat kasar, bahkan dia pukul, bahkan dia bunuh, ini namanya ghadab. Apabila dia tidak terima yang terjadi di hadapan dia ini, tidak terima, dan dia nggak bisa mengobati kada nerimanya itu, tapi yang di hadapannya ini orang yang nggak bisa dimarahinya dia, nggak bisa dipukulnya dia, lalu membungkuk marah itu di dada. Membungkuk di dada, tapi begomol, begomol, begomol. Namanya hiqdun. Marah jua, tapi nggak keluar-keluar. Karena nggak berani ngomong kasar, karena ini orang lebih berani dari kita. Cuma kita nggak terima apa yang terjadi di hadapan kita. Justru itu jawaban paling benar, belajar menerima. Caranya cukup setidak-tidaknya dengan husnuzan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Man ittaqa rabbah amsaka lisanahu wa lam yushdid ghaidhah." Barang siapa handak dapat takwa lawan Tuhan, maka takwa ni kalau ayat 1000 dinar tu apa? Wa man yattaqillah tu kan? Ya lah, nang urang bila membaca wa man yattaqillah sugih kan. Ini kada amalan wa man yattaqillah nang kita ajak. Mun bacaan aja orang lagi ini amalannya supaya dapat takwa lawan Tuhan. Apa amalan? Amsaka lisanah wa lam yashdid ghaidhah. Dia mampu menahan mulutnya dari marah. Bukan menahan tapi membungkuk di dada, enggak. Dia belajar menerima dan husnuzan. Amun menahan tapi membungkuk di dada, itu kada menahan niatnya. Itu bisa diam-diam kena pang, dia langsung memukul kita. Diam-diam bakut. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Man kadhama ghaidhan wa yaqdiru ala an yumdiyahu, da'ahu Allah yaumal qiyamah ala ru'usil khalaiq hatta yukhbirahu fi ayyil hur syaa." Barang siapa kawa menghilangkan emosinya dengan belajar berhusnuzan, begamat, begamat. Kita mun menahani marah kada mungkin kawa. Maksud menahani marah, kita jaga muntung kita, tapi emosi benaik-benaik kada kawa. Taucap kasar tetap. Ini belajar begamat meredaakan marah dengan cara apa? husnudzan, begamak, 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 wa huwa yaqdiru ala an yumdiyahu, padahal dia mampu untuk menampaikan kemarahannya inya kepada orang itu, tapi dia meredakan kemarahannya itu. Da'ahullahu yaumal qiyamah ala ru'usil khalaiq. Dia dipanggil secara khusus oleh Allah pada hari kiamat. Hei, si Pulan bin si Pulan, kamu orang hebat, mampu belajar husnudzan dengan aku, mampu memahami tentang perbuatanku. Sekarang balasannya bi ayyil hur syaa. Pilih bidadari mana nang handak ditutui. Ya, jadi jar nang menahan sangit. Tuhan, yes. Pian suruh ulun memilih bidadari. Yes. Kalau berataan Tuhan kayapa? Please. Oh. Di akhirat kena. Jadi bila urang handak manyangit, kaingatan bidadari, ampih manyangit, nah, saja. Penangguhan penutuyan itu bagus. Nah. Inya kada terima aja, itu aja, kada terima. Asik makan mah. Iwak di hadapan, sambal di hadapan, banyu di hadapan, nasi di hadapan. Tuk, jar pajah lampu. Uma kada tarima. Bungul banar PLN ni, jar, asik makan dimatii. Inya kada terima. Dah inya belajar menerima kah? Belajar memahami lawan PLN mamajahi itu nah. Kada mau marah inya. Tapi inya kada terima. Jadinya kada, mau harus nyala. Benyala harus. Bila kada, awas. Wah, pajah. Ah, dihempasnya piring. Bungul. Nasi tahambur. Iwak tahambur. Parut lapar. PLN tetap pajah. Jangan memahampas tadi benyala lampu. Jangan membalik iwak tadi benyala lampu. Kada, bakada, sabulan kada sing nyalaan. Mesinnya rusak. Kan bungul kada? Tuh sudah bungul, tambuk bungul. Nah, jadi belajar memahami. Lalu kena bini terlambat datang, kita mengucapkannya tetap datang. Kenapa yang jadi lambat? Ulun tadi, ulun tadi makapan, makapan, apa, mau bebinian gitu, kalau ini muntung dua lah, lalu talantik sedikit. Talantik sedikit. Ada lalakian nih, gitu. Itu pang. Bila bakandak, bila harus kapul tuh lalakian tuh, nya dasar karas kapala jar urang. Kenapa? Kapala dua bedahulu sudah, ya itu pang. Iya kah, kena jangan lagi lah diulangi. Aku banar ai baganangan, kukira tadi kam kamana kah singgahnya. Aku ni baganangan banar ai. Datar, kalimat datar, tapi tetap menasehati, tapi tetap maarahakan. Kada nang ini tetap. Paham, Bapak ya? Baik, Pak, ya, boleh cerita. Ini emosinya udah naik. Dia saat belum datang istri tadi udah, wah, naik banget sudah, naik banget. Jadi pas datang melidak bayati lagi. Melidak baik. Baik, Pak, ya, boleh cerita. Takajut nang bini. Bini kadang-kadang betul jua, inya tadapat kawan atau dalam situasi nang mendadak, macet di jalan, nang memarahi ini kan tahu kisah lagi apa asbab nuzul jadi terlambat. Cuma mbah pang berapa? Jangan ya, boleh sama sekali mulai ya. Ulun jadi terlambat. Kada usah bapander, tahu sudah. Uma kaya apa menerangakan nang bini? Kada usah bapander ya. Kenapa nggak tahu dia nang laki? Ada. Ulun nyawa ni dasar, bila bapander badusta aja, pulang jua, maka dasar pandusta. Pulang jua. Jadi bila bujur gini, sangka laki badusta jua. Jadi ulun sama bersalah ai. Basalur terus, maka bakat laki menyalahkan nah. Wah, naik. Mun nang kaya itu sudah bisi laki, nah. Sian banar. Sian nang bini, kurus karing pas, mana petek kalingan plastik awak. Jaka petek kalingan dandang bagonol jua sadikit. Ini petek kalingan plastik. Kasian bini kaya itulah, atau laki bujur ke majelis malam Kamis, kasian. Jadi, boleh. Jaka betakun dulu kenapa jadi terlambat, nya ngaran suudzon bedahulu. Wah, naik menggurak api, api emosi nih. Nyarap, nyarap, nyarap. Datang laki. Pak, pak, pak. Dibuka lah. Pasti ke situ. Pasti ke situ. Kamana lagi? Kamana? Kau dasar, dasar kadada turun bujur ke majelis kasian. Dasar bujur. Takuni ja kawan aku tu nah, aku tadi bejalan ke majelis. Bah, saongkol. Ini orang marah kada belampu lagi. Orang marah kada punya arahan lagi, ini hantam beramu. Ini orang marah. Nah, ketika kita kada terima dimarahi seperti itu, kita harus sadar. Oh, kalau aku marah sama bungulnya. Inya aja marah, aku kada terima, berarti aku kada boleh marah. Sabar. Nah, ini supaya sabar. Jangan herap kena bungas pada nang ini. Bidadari. Sabar. Jangan disuarakan. Kalau unda marah kena lawan bini unda, Allah marah lawan unda. Kada itu bahagia unda kena berumah tangga, unda sabar aja. Mungkin bini unda ni anu terlalu sayang lawan unda. Ah, cuma sayang kada balampu. Lalu suudzon, besangka jahat, atau memang seorang dasar belang awak kaya itu. Dasar rajin tu bilanya ke majelis jua, iya, ada nang disinggahi. Bujur, malam itu pas memang kada singgah, tapi bini ni melihat boyang awak. Jam 11 ni sudah bulik, kada ada bulik-bulik ini, misalnya lah, itu bahagian. Kada ada yang 11. Kada, aku tadi ke pengajian, bujuran lah, betul mogok kan. Alasan. Wah, kurang marah tuh kayak itu tuh. Naik terus. Nah, kada terima. Kada bisa terima, kada bisa memahami, kada bisa mengerti. Ai, pian kalah, ini radio rusak di hadapan pian. Pian kada paham maubati radio rusak nih, pian muyak. Inya kada kawa memahami lalu muyak. Urang muyak ni kucing lewat sepaknya. Urang muyak. Nah, kada paham. Kada paham maubati nang radio rusak ni kada muyaknya. Nah, sama kan itu tadi pang. Justru itu mengerti itu lebih hebat daripada segala-galanya. Kita bisa menaungi orang maksiat, apalagi orang yang taat ibadat. Orang maksiat bisa kita naungi. Kita bisa bahkan mampu memaafkan orang yang memang salah kepada kita karena kita punya pengertian. Apalagi orang yang hanya kita sangka inya itu salah kepada kita. Kita aja nang menyangka salah, padahal ini belum tentu salah. Salah jua masih bisa kita maafkan, masih bisa kita mengerti. Seluas pengertian, seluas itu pintu maaf. Seluas pengertian, seluas itu dalamnya perasaan. Makrifat di atas dari pengertian. Ilmu di atasnya pengertian. Pengertian di atasnya lagi makrifat kepada Allah. Hingga semua yang terjadi di alam semesta tidak pernah mempengaruhi akan diri dan iman. Kadada nang mempengaruhi, apalagi nang handak bemamai, membunuh urang, kada ada. Betul deh, disuruh menyuruh atau memilih bidadari. Wa fi ba'dil kutubil munazzalah ala ba'din nabiyyin, ada kitab yang diturunkan Tuhan, itu ada pada sebagian para nabi, isinya kitab, "Ya bna Adam, udzkurni hina taghdab wa adzkurka hina aghdab, fala amhaquka fi man amhaqu." Wahai manusia, ingatkan marahku ketika kau ingin marah. Ganang aku kalau menyangit ketika ikam menyangit. Karena bila ikam menyangit, aku menyangit. Ingatakan aku tu nang menyangit, ikam tentu kada hakun. Maka bila ikam kawa menahan emosi ikam, adzkurka hina aghdab, aku akan ingat. Kau menahan marah karena aku, aku pasti akan menahan siksa karena engkau. Maka aku tidak akan menyiksa engkau, padahal gawian engkau adalah harusnya dapat siksaan. Fi man amhaqu, beserta orang yang aku marah. Aku sangit, aku siksa, aku ajak orang, ikam keluar, ada pengecualian. Apa amalan ikam? Ikam kawa menahan marah. Karena bila kawa menahan marah, ikam mencoba belajar husnudzon dengan aku. Ikam mencoba belajar husnudzon dengan Allah, dengan aku, kata Allah. Nah, itu di antaranya obat penyangitan. Belajarlah memahami sedikit-sedikit dengan kenyataan. Nah, hujan pulang, jangan ini nang bahaya ini. Nah, panas pulang. Jadi hujan menyangit, panas menyangit, inang batunya penyangitan. Di mana-mana aja menyangit. Nah, dalam pulang, nah, surut pulang. Dalam menyangit, surut menyangit, babila urang ni ramainya ya. Orang menyangit. Nah, guru lawas pulang bacaannya. Penyangitan. Kenapa gerang kehendak nyawa tarus nang handak terjadi? Apa gerang hebatnya kehendak nyawa? Makanya sudah belajar sifat 20, usaha ikhtiar kada kawa memberi batas. Hebat apa gerang kehendak nyawa sampai nyawa handak maatur alam sesuai dengan kehendak nyawa? Maka nyawa yakin usaha ikhtiar kada memberi batas. Aturannya nyawa harus sadar, usaha ikhtiar nyawa, kehendak nyawa tu kada kawa memberi batas, kada kawa baulah apa-apa. Mun nyawa handak semua terjadi cucuk lawan kehendak nyawa, berarti nyawa nang menjadi Tuhan. Napa gerang? Nang membaca kitab mudah. Mikrofon tangan mudah. Kenapa jadi jangan menyangit? Sangka baik, basangka baik. Mungkin guru ni handak menggonoli pahala. Nah, tabagus jua sedikit. Tabagus jua daripada nang sangka jahat badahulu menyangit kena. Aja dah pindah. Jadi kita doakan nih Guru Ibrahim Najam, kabarnya masuk rumah sakit. Mudah-mudahan sidin lekas sembuh dan disehatakan, dipanjangkan umur sidin di dalam taat ibadat kepada Allah Ta'ala. Amin. Dan yang kedua, undangan kepada lelakian bebinian semuanya hari Sabtu haul di Basirih, acara tepat habis zuhur, insya Allah. Insya Allah. Nah, cucuknya datang ni kena helikopter aja sudah. Nah, jadi pulang helikopter, datang helikopter, singgahnya di mana? Di mana sangkutnya, ya Allah. Nah, minta ampun, minta ridho dunia akhirat. Mudah-mudahan kita selamat berataan. Wallahu a'lam bissawab.